اهلا بكم طلبة جريد 4. ان شاء الله النهارده هنتكلم عن exercise 23 on lesson 4 and 5 بعنوان commutative property of multiplication و identity property and zero property. طبعا commutative property بمعنى اللي هي خاصية الابدال. لما بيكون عندي 5 times 7 يبقى هي 7 times 5. 20 times 6 equals 6 times 20. 25 times 52 equals 52 times 25. 48 times 12 equals 12 times 48. 11 times 15 equals 15 times 11. 8 times 27 equals 27 times 25. فبالتالي ال A equals كام؟ اللي هو 25. يبقى عندنا 27 times 25 وهنا 27 يبقى بالتالي هنا 25. طيب 34 times B 15 times 34 فبالتالي هيبقى هنا ال B equals 15. نفس الاكزامبل ده هنا يبقى 34 قصدي times 15 وبالتالي equals هي برضو 15 times 34. طيب هنا طبعا 9 multiplied by 3 equals 3 times 9. 4 times 5 equals 5 times 4. 0 times هنا بقى ممكن نحط any number يعني 0 مثلا times اي حاجة. 8 equals 8 times 0 لان في الاخر برضو ده يبقى ايه equals 0 على طول. دي بقى اللي بسميها zero property يعني ايه number multiply by 0 equals 0 اللي هي الايه zero property. طيب والايدنتيتي property برضو هنجيلها دلوقتي اللي هي لما بيكون عندي مثلا times 1 اللي هو any number times 1 equals the same number. 8 times 1 equals 8. 2 times 1 equals 2 وهكذا and so on. ندخل على number 2 بيقول لي apply a commutative property of multiplication to find the unknown. نفس الكلام 33 times 4 equals 4 times ال A يبقى ال A equals 33. B times 9 equals 9 times 8 يبقى B equals 8. A times 7 equals 7 times 8 يبقى بالتالي A equals 8. 5 times 9 equals 9 times 5 يبقى B equals 5. 16 times A equals 7 times 16 يبقى A equals 7. 16 times 7 equals 7 times 16. 5 times 93 equals B times 5 يبقى B equals 93. 16 times K equals 11 times 16 وبالتالي K equals 11. 3 times M equals 100 times 3 يبقى M equals 100. M equals 100. 4 times N equals 7 times 4 يبقى بالتالي N equals 7. 1 times 4 equals 4 times A يبقى A equals 1. ندخل على الاكزامبل اللي بعده. بيقول لي solve each of the following. طبعا هنا 5 times 1 هي دي بقت اللي هي الايدنتيتي property. identity property اللي هو 5 times 1 equals 5. 12 times 1 equals 12. نفس الكلام هنا 672 ودي برضو اللي هي zero property equals 0 equals 0. any number multiplied by 0 equals 0. any number times 1 equals the number itself. طيب هنا طبعا equals 0 equals 356 equals 0. طيب complete each of the following. 8 times 10 equals 80. 5 times 100 equals 500. 3 times 1000 equals 3000. 2 times 1000 equals 2000. 700 equals 7 times 100. 93 times 100 equals 9300. 2 zeros يبقى 100. 19 times 1000 equals 19000. 100 times 245 equals 24,500. 24,500 دوت equals 123,123,000. لا 2 zeros sorry 2 zeros first drop 2 zeros 3 2 1 12. هنا عندنا 2 zeros مش not 3 zeros. هنا 12 بالتالي هتبقى ايه 12,300 لان انا عندي هنا drop 2 zeros اهم بقى كده 123 بس put comma after 3 digit from right طبعا من اليمين.
بقت 12300. طيب هنا a times 5 equals 500 وبالتالي a equals 100 لان عندي هنا 2 zeros. ما دام عندي 2 zeros يبقى drop 2 zeros 1 times 5 5 يبقى a times 5 يعني 100 times 5 equals 500. ندخل على المالتيبل تشويس. بيقول لي 24 times 15 equals 15 times 24. ده represent the commutative property. 17 times 1 equals 17. ده كده is ايه؟ احنا قلنا الايه؟ multiplicative identity. multiplicative identity اللي هو في المultiplication يعني. تمام. 600 times 3 يبقى 3 times 600. 35 times 0 equals 0. 1 times 15 equals 15. The multiplicative identity element اللي هو ال1. هي نفس الفكرة هنا. ال identity property أو multiplicative identity element بقى اللي هو النمبر يعني نفسه اللي هو ال1. 3 times x equals 100 times 3 وبالتالي x equals 100 يبقى 3 times 100 equals 100 times 3. a times 4 equal 4 times 2 يبقى ال a equals a times 4 equals 4 times 2 يبقى equals ايه؟ 2. هنا 2. فين هنا اختيار 100 choose 100. هنا 3 times 100 equal 100 times 3 دي x اللي هي ايه؟ variable يعني unknown المجهول اللي هو هنا 100 وهنا a times 4 equals 4 times 2 وبالتالي a equals 2. 850 multiply m equals 850 يبقى 1 اللي هي دي كده الايه؟ الايدنتيتي بروبرتي اللي هي ال 1. 34 times 100 equal 3400. 100,000 is space times the number 10,000. بنشوف الفرق الزيروز. انا عندي هنا 4 zeros وعندي 5 zeros يبقى 10 لان 10 times 10,000 اتحولت لايه؟ ل 100,000. هنا 1 2 3 4 5 1 2 3 4 ونضيف لها 10 اللي هو ده كده اللي هو 10 دوت يبقى اتحولت لايه؟ ل 100,000. 51 times 100 equals 5,100. 5,100. طيب which equation would be best to include an explanation of the commutative property of multiplication؟ طبعا هيبقى 3 times 2 equals 2 times 3. Determine which choice best choose the identity property of multiplication. Identity property طبعا ده كده لا zero property. هو ده الايدنتي بروبرتي. ده commutative لان 1 times 6 equals 6 times 1 و 2 times 6 equals 6 times 2 دي كده the commutative property اللي هي الابدال. لكن 1 times 6 equals 6 دي اللي هي الايه؟ the identity property of multiplication.